kena vakamatailalai. Viti FM Sarava Mada kei Vodafone Play ena Viti FM, e kamica qai kaci. E kauwai na yaloqu vei iko, yaloqu ko kauta au liriko. Mai vu ni yaloqu, au diva mo noqu, au soli au taucoko mo nomu. Viti daru mai sota kina, au vakadeitaki iko na. Solia taucoko vei au nomu dina, u ni noqu vauci iko vakadua. Soko e wasama ramu, vuvale au bucina, na luvedaru sobo sa vuqa. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Kauti iko mai Ositerelia, nomu domoni au e vakati kina. Rawata ga na nomu pepa, sa veisau mai na draki, nomu bula sa vakamevuka tani. Veivutuni sobo sa bera, sa ka ni vuli dina vei keda. Au tagica lesu, ratou na luvequ, sobo sa kauta kina na yaloqu. Soko, soko e wasama ramu, vuvale au bucina, luvedaru sobo sa vuqa. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Ko qai veilalitaki au, meu coko ki na lawa, e veidako ki na lawa, e veidavuitaki au noqu marama. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia sa da donumaka tale mai qo ena vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli ena yasana 14 na noda vanua, ena vuku ni noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka edaidai. Veikidavaki tiko yani vei kemuni na sa qai dua vata tale toka ga mai ena wasi ni gauna vinaka oqo. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai vanua tani, vei kemuni na sema toka mai oqori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi edaidai ena vuku ni live e vakayacori toka oqo me baleta tiko ga na noda program oqo, oya na Sarava Mada kei Vodafone Play. Nanuma tiko na app qo na Vodafone Play, qo e dua na app vaka tu ga na app ni Netflix. Ia na kena duidui ga ni qo e buli sara ga mai vakatabakidua me baleti keda na lewe i Viti, ni tu tale tu ga kina ni gauna ga eda dua na vula. Gauna ga o via, o na raica ga kina vaqo sa time ga se sa gauna ga me dau kacivaki kina na irogo ena veitabana ni irogo ena noda vanua, sa na switch sara ga mo sarava tale irogo ya, oti ya lesu tale kina na veimataqali iyaloyalo ko sarava tiko ena gauna o sarasara tiko kina. Ia, dua na qito levu e rava na mata tu kina oqo o ira na veiqaravi tu, o ira na matavuvale ni lewe ni mataivalu, vaka kina vei ira na matavuvale tale ga ni tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni sotasota levu ni Vodafone Ratu Sukuna Bowl. Koya me na vakayacori tiko ena Moniti macawa mai qo me sa tekivutaki kina me yacova yani na siga Vukelulu na vakayacori e Suva. Lotulevu kei na siga Vakaraubuka koya me qai lai tinitini kina na qito rakavi. Koya sa lai vakayacori kece mai Labasa. Au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni kevaka o ni na download taka qo. Vanua cava ga o na toka mai kina qori, o sa na rawa ni sarava sara ga na qito qo ni Vodafone Ratu Sukuna Bowl. Koya na vakayacori tiko ena macawa qo, ena macawa mai qo, ena live tiko ga ena Vodafone Play. E ga na noda itakitaki lailai ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia, au sa vakabula tale tiko ga yani vei Salita Devi, bula vinaka, bula vinaka. Vakabula tiko ga yani vei Salita Devi mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi, vaka kina vei Kameli Ritova, vinaka vakalevu kemuni na sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tale tiko ga yani vei Uraia Veiqaravi, isa. Totoka vakaoti na itukutuku. Isa, vinaka vakalevu. Milika Ravarava, isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu naita. Isa, naita sa naita ga, e. Jope Nacokamate, ni bula vinaka, ni bula, Wati Kabukabu. Vinaka vakalevu naita, isa. Vinaka vakalevu naita na sema tiko mai. Isa, au vakabula tale tu ga yani vei noqu turaga naita. Isa, ni bula saka, vei tukana Uma. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na bogi vinaka nikua. Ni bula vinaka Sera Nawaqa. Vaka kina vei, kila o iko Master Navi, sa dou kerekere mada vei kemudou na toka mai qori mai na Federated States of Micronesia. Dou mada vua na bilo levu. Vili mai na Takayawa, ni malo bula, vaka kina vei Niomai Lave, dou bula vinaka me nanumi ga yani kina i Komo mai Nayatulau, dou sa bula vinaka. Paulina Lewatu, na Vodafone Play e saumi. Io. O koya e sau lailai sara mai vua na, ina Netflix. Koya vei tiko na 15 na dola, vaya na kena na nomu, ia na sara lalo, gauna cava ga vei o na taka kina, e? Sulu Ganake, ni bula vinaka, bula vinaka tau, Liti Sisi Nabaravi, bula vinaka, mai Navuloa, Bureta, Levuka. Ui, oilei. Au la vei kemudou mai Bureta. Peter Horace Junior, kia orana. Ei, ni bula vinaka Ratu Tausa. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Sema tu mai ena Ora Turaga kei na Yatu Kuka mai Rarotonga. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua vei kemuni tale ga sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena vuku ni itavi o ni veiqaravi toka kina, e. Luciana Koroi, bula vinaka mai na Loaloa. Dou bula vinaka Eli Reid, ni bula vinaka mai Melbourne. Magi Ratu Maravu, isa, dou bula vinaka mai Victoria, Australia. Jali, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei kemudrau na vakatavuvale tiko ga qori vei Kiti kei Livai, vei nanumi tiko ga yani qori o Livai mai Ovea, Bau, Tailevu, e. Tamai Tinai Lidia Seveteo, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vuvale taucoko sara na Katamotu e Naibosa kei na Naibosa e Nasele, Naitasiri, e. Vakabula tale tu yani vei Naiboso, Naibose Qolovou, dou bula vinaka, bula vinaka Lagilagi Tui Viani mai Savusavu. Rachel Nabukavou, ni bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Lela Bale, isa, Arana Yadra Mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei ira na gonevuli ni Nasautoka District School e Tailevu. Vakabibi ga ki na matavuvale na Roko Tui Loma, vaka kina na Delian Roko Tui Loma, Repeka Roko Tui Loma. Lem Boy Sewa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakabula tu ga yani qo mai Tabuquto, vei Gogo kei Luke kei Manasa. E, Sova Kilome, dou bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga mai Bureta, mai Ovalau. E, au la vei kemudou. Isikeli Rasei mai, dou bula vinaka, na daru ga qo, Vugalei. Sa nanumi tu ga yani na cakacaka vakoro edai era soso qo na tiko kina ena bogi nikua. Sa vei nanumi tu yani vei kemudou mai Nadaro. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. O Small Nina. Isa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina kemudou na dadabe toka ga qori mai Olosara, Sigatoka. Vei nanumi tu ga yani qori mai Raunimulo. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu Small Oni se Small Nina. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni kena mai donumaki tu na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Sa na mai cava tale toka ga ke na noda program qo ena bogi nikua, qai namaka mai. na vuku ni noda sere vou, oya ena 9. Ei, Eli Reid, ni bula vinaka mai na koro, Bureta Volau. Seti, seti. Kei na namaki toka mai ena vuku ni veitukutuku e so vaka kina na noda porokaramu ya na Rogoca Mada. Me baleta tiko ko na italanoa kau a biuta ena bogi nanoa, ia na kena ikuri kei na namaka tiko mai ena bogi edaidai. Adi Tuidraki, isa da bula vinaka tau, me nanumi ga ni kina vei iratou na nomuni vuvale na Ramasi, matuvale tale ga na Duta Boto, o vaka kina dou sa nanumi tale tiko ga yani qori, Mataqele Dra mai na Siteti Dreketi Macuata. Kei na matuvale na Tui Nasoni, Vunivau Labasa, matuvale na Bolai mai Makolei mai Bua. Adi Tuidraki ga, kei Maria, tukuna vei, kei Maria. Veinanumi tiko ga mai Lautoka. Ai Javelesi Vueti, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina ko Digi kei na nona vuvale, Taivei kei na nona vuvale vata kei Vanaisa kei na nona vuvale. Ena loma ni koro e Cakova Moala mai na Yatu Lau. Qo ga o Jovelisi Vueti ena Nasini Town Council. Isa dou bula vinaka. Tukini Mataitini, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ravatudu o Turaga Damudamu, ni bula vinaka tau mai Cotata, Bau, Tailevu. Isa, me qai nanumi ga ni kina na sere qori, Racheli, Tomu, Ana, Suluia, isa qo ga o Ratu, e. Eli Reid, keitou mai Ovalau, lewa iko. So, Bureta Vakarorogo. Kemudou sa na koto ga ya, dou na bui tu ga, e. Katarina Dina Somi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina vei kemudrau na dadabe toka ga qori. O Katarina kei Kiri mai Sakoca, e. Sauni Valu Tukana, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi ira kece na gone ni Nabuli ni Wainibuka, Tailevu, ra tu na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ni sa vakabibi ga vei kemuni. Mats! Lini Vona Naisoro, ni bula vinaka, cola vinaka. Tukini Mataitini, totoka vakaoti na veiqaravi, isa vinaka vakalevu. Tamai, tinai, Lidia Seveteo, isa me qai nanumi ga ni kina vei Maciu, Veremo, Enrico, Onorina. Tukini Mataitini, vuvale na Mataitini, vei Vatulua mai Namosi. Lela Bail, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei Repeka Vakasaumara. Kei Temalesi Adi Ramusu. Tala Daunabuna, ni bula vinaka, ni bula vinaka tavalequ. Isa, au pasi mai, au sa raica ga ni oni sa luva seqeleti tu ena nomuni ba vakarerevaki ya. Au sa mani lako cuvacuva ga mai. Me vaka ni gole tiko mai, mai cakacaka. Ia, voqa toka yani qori na domodratou na ilawalawa mai Davuilevu. Sa na vakatau ga vei kemuni, e. Vakabula tale vei Eli Reid, isa. Sega ni kaka na gusuqu baleta o kemudou mada ga, mo dou na vakarorogo tiko mai Bureta. Niu sa tiko yani qo, dou vakarorogo tiko. Lem Boy Sewa. Dou bula vinaka, veinanumi tiko ga yani, na siga ni sucu oqo, o Gogo, e sa yabaki 11 tiko nikua, e. Vinaka vakalevu Lem Boy Sewa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda Tala Daunabuna. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni noqu boso. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni dadabe au vakayacora toka ena bogi nikua. Ena poti ni nodra ga na laione. Ia sa na mai cava tale toka kina noda program qo, qai nanamaki tiko mai ena vuku ni Rogoca Mada, vaka kina noda